Diolch yn fawr i Hywyn. Yna ar weddi. Mae'n braf bod efo chi y cyfnod yma. Diwedd Ionawr, dechrau Chwefror. Mae hi'n oer ac yn lyb ac yn wyntog. Ond mae'n sôn am Santes Dwynwen wedi bod. Mae'n sôn eto i fod am Valentine ac ati'n ganol Chwefror yn does. Mae'r dydd yn ymestyn hefyd ac mae'r adar i weld yn cymharu ac yn dod yn ddeuoedd at ei gilydd ac yn rhyw, fynd o gwmpas efo'i gilydd a pharatoi ar gyfer mythu ac ati. Felly gan feddwl am y pethau hynny, meddwl am gariad mewn gwirionedd a meddwl am y galon, ddynol. Gosod y cwestiwn yma ar ein cyfer ni y bore yma, y galon ddynol, ydy hi? Be di'r gobaith ar ei chyfer hi? Ydy hi tu hwnt i'w gwella ac adnod o lyfr y proffwyd Jeremia yn adnod digalon sydd yn sticio hefo fi. Mae'r galon yn fwy ei thwyll na dim. Tu hwnt i achad, pwy sydd yn ei deallu. Ydy hi tu hwnt i achad mewn gwirionedd. Mi ganwn ni i gochwyn yn hoedfa ar gan rhif yr emyn 523, dwi'n meddwl, Elwyn, o gariad anfeidrol ei faint. Fel llwch mor anheilwng yn cael y fath braint. Cael heddwch cydwybod a'i glirio drwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth, sef pechod dan draed. Yma hyn yn wella i fod, ac o'n i weld y gwella hynny sydd yn digwydd wrth ddod at gariad yr arglwydd Iesu Griist bore yma. 523. O gariad,
Mae lawer iawn fel gallwch chi fentro sôn am y galon yn yr ysgrythur. Am bod y galon rhyw bod neu gilydd, mae yn y meddwl y mae llawer o bethau yn digwydd a'n meddyliau ni, bod y galon eto yn le ac yn drigfan i'n teimladau ni. Teimladau ni tuag at yn gilydd a tuag at Dduw hefyd ac yn cyfeirio ati felly. Mae Dafydd yn gweld ei galon ei hun ac yn gweld yn Salm 51 be mae o wedi bod yn alluog i'w gyflawni yn ei galon. Bod o wedi gadael ei hun i lawr ac wedi gadael yr arglwydd Dduw i lawr hefyd. A mae o'n tynnu ei hun i lawr yn gwirionedd ac yn gwneud ei hun yn ddim ger bron Dduw. Ond mae o'n gweld bod Dduw yn gallu i godio yn ôl i fyny a'r hoi, erbyn adnod 10, calon lan iddo fo. Newch chi ni ddarllen efo'n gilydd os da ni'n gallu gweld yr adnodau yma o Salm 50 ac 11 adnod gyntaf. Bydd drigarog wrthyf o Dduw, yn ôl dy ffyddlondeb, yn ôl dy fawr dosturi, i leia fy nhroseddau. Golch fi'n lan o'm drygioni, a glanhaf fi o'm pechod, oherwydd gwn am fy nhroseddau, ac y mae fy mhechod yn wastad gyda mi. Yn derbyn di, ti yn unig y pechais ac yn gneis y hyn astyru'n ddrwg. Fel dy fod yn gyfiawn yn dy ddedfryd ac yn gywir yn dy farn. Wele mewn drygioni ymganwyd, mewn pechod beichiogodd fy mam. Wele yr wyt yn dymuno gwirionedd oddi mewn. Felly disg i mi ddoethineb yn y galon. Pura fi ag isop fel y byddaf lan. Golch fi fel y byddaf wynach nag eira. Ar i ni glywed gorfoledd a llawenydd, fel y boi resgur na ddrysiais lawenhau. Cuddiad y wyneb oddi wrth y mhechodau, a dy leaf y holl euogrwydd. Crea galon lan yno fo Dduw, ro ysbryd newydd cadarn ynof. Gofyn ar iddo fo gael i buro a'i lanhau, a'i godi i fyny eto. A dyn ni'n gweld beth ydy hwnt gwrthryfel calon dyn o'r cochwyn cyntaf. Bydden ni yma yn ystod mis Ionawr yn sôn am y dechreuadau hynny sydd i'w cael yn llyfr Genesis, llyfr dechreuadau. Creu dyn, creu deiar dda a lle i ddyn ddynoliaeth fod yn gyfan yn deulu ac mewn cymuned efo'i gilydd ac efo Duw yn rhodio o ddydd i ddydd. Ac eto, mae yna rhywbeth yn dod ar draws hynny, mae bwriad calon y ddynoliaeth yn troi yn erbyn yr arglwydd. A dyn ni'n gweld yr hanes hynny i'w gael i gochwyn yn Genesis penod 3 yn yr ardd y manw. A gewch i ganol yr hanes a meddwl mae'r sarf wedi bod heibio, maen nhw wedi temtio, a maen nhw wedi dall beth sydd wedi digwydd, a maen nhw wedi mynd i ymguddio. A chlywsant sŵn yr arglwydd Dduw yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd, ac ymguddiodd y dyn a'i wraig olwg yr arglwydd Dduw ymysg coed yr ardd. Yn galwodd yr arglwydd Dduw ar y dyn, a dywedodd wrtho, le rwyt ti? A tebodd yntai. Clywais dy sŵn yn yr ardd ac ofnais oherwydd fy mod yn noeth, ac ymguddiais. Dywedodd yntai, pwy a ddywedodd wrthyt dy fod yn noeth? A wyt ti wedi bwyta o'r pren y gorchmynnais i ti beidio? A bwyta ohono? A dywedodd y dyn, y wraig a roddais di fod gyda mi ar oes o ffrwyth y pren a bwyteiau sinau. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y wraig, pam y gwneithos hyn? A dywedodd y wraig, y sarf am twyllodd a bwyteiais unau. Ac yn y fan yma, mae'n ei weld bai yn yr ardd
dyn yn gweld bai ar y ddynes, ac yn gweld bai ar ddiw ei hun, am roi y wraig i fod gyda fo yn yr ardd. Ti sydd wedi gwneud hyn, ti sydd wedi rhoi ti fod yma, efo fi yma. Dim ots bod o wedi bod yn sefyll yno drwy'r adeg yn gweld yr hyn oedd yn digwydd ac yn deud dim byd. Mae'r wraig yn rhoi y bai ar y sarff am ei thwisio hi. Ac felly mae hi wedi bod, mae yna felltith yn digwydd yn sgil hynny, ond mae yna addewid hefyd, y bydd pen y sarff yn cael ei wneud yn friw, ac y bydd y had y wraig yn ennill buddigoliaeth dros yr ddrwg eto. Mi fydd hwnnw yn cael ei frifo. Mi fydd had y wraig. Iesu Griist, yn ei weld o'n y fan yna, yn y cochwyn, cael ei addo i wella'r clwy yma. Mi fydd yn cael ei sigo i sawdl, mi fydd yn ten diodde, ond mi fydd yna buddigoliaeth dros yr ddrwg. Ac mi welwn ni ddirywiad sydyn iawn yn hanes y ddynoliaeth. Mae erbyn y benod wedyn, penod 4, wedi troi allan o'r ardd. A mae'r genhedlaeth gyntaf yma yn digion erbyn ei gilydd. Cain yn mynd ag Abel i'r maes ac yn ei lofruddio fo mewn gwaed oer yn y fan honno. Ac yn gofyn y cwestiwn melltigedig hwnnw. Ai fi yw ceidwad fy mrawd? Ac yn diosg i gyfrifoldeb cymdeithasol tuag at ei deulu a'i frawd a'i gymdeithas ac bawb o'i gwmpas o. Ac mae'n ddiosg cyfrifoldeb wedi bod oddi ar hynny. Ac erbyn Genesis penod 6, mae'n bath drais, yn bath bwriadau drygionus i weld ar y ddaear, nes bod dyn ni'n gweld wedi canlyniad hynny Duw yn wedi barhau ac yn penderfynu rhoi cochwyn newydd i'r cyfan i gyd a chadw'r un sydd yn ffyddlon a'i deulu iddo fo yn yr arch yna, arch Noa. Felly, calon dyn wedi mynd yn ddrwg fel yr afal hynny. Ac wedi dechrau mynd yn ddrwg, mae'r cyfan mor fuan a hynny, erbyn Genesis penod 6. Mae'n ddrygioni mawr i weld yma. A pan welodd yr arglwydd bod drygioni'r bobl yn fawr ar y ddaear, a bod holl ogwydd ei bwriadau, neu'r hen gyfeithiad y galon, felly bob amser yn ddrwg, bu y difar gan yr arglwydd iddo wneud dyn ar y ddaear a gofidiodd yn fawr. Yna dywedodd yr arglwydd i leiaf oddi ar wyneb y ddaear, bobl a gres, ie, dyn ac anifail, ymlusgiaid ac adar yr awyr, oherwydd y mae'n y difar gennyf ei gwneud. Ond cafodd Noa ffafr yng ngolwg yr arglwydd. Ac yna sôn am genhedlaeth Noa, roedd Noa yn dad i 3 o feibion, Sem, Cham a Japheth, ac aeth y ddaear yn llygredig ger bron Duw, ac yn llawn trais, a gwelodd Duw bod y ddaear yn llygredig, a bod bywyd pob peth byw ar y ddaear wedi ei lygru. Yna dywedodd Duw wrth Noa, rwyf wedi penderfynu difrodi pob cnawd, oherwydd llanwyd y ddaear a thrais ganddynt, rwyf am ei difetha o'r ddaear. O'r holl fwriadau, calon dyn bob amser yn ddrygionus y cyfnod hynny, ac yma hi. Mae'n lanhau ac mae'n gochwyn newydd, ond ydy'r cochwyn newydd ddim yn gwneud lawer o wahaniaeth. Mae'r tuedd yna at drygioni'n dal yn parhau. Mae'r ateb terfynol eto i ddod. A dwi'n gweld hynny erbyn y Testament Newydd, a dwi am ddarllen ychydig adnodau sydd yn y stori mae Iesu'n ei roi yn ymateb i'r gorchymyn yna. Duw yn cynnal y gorchymyn ac yn rhoi'r gorchymyn i ni. Garu o efo'n holl galon. I roi popeth iddo fo yn feddwl enaid nerth a chalon. Ac fel yr ydyn ni'n methu yn hynny, eto mae trigaredd, a mae'r stori'r Samaria trigarog yn dangos trigaredd Duw ei hun, trigaredd yr arglwydd Iesu tuag ato ni yn angen. Felly'r stori honno,
Mae'n un o athrawon y gyfraith yn codi roi prawf arno, gan ddweud athro bethau wna fi etifeddu bywyd tragwyddol, ac meddai ef wrtho. Beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith? Beth a ddarlleni di yno? Atebodd yntau. Car yr arglwydd y dduw ath holl galon ac ath holl enaid, ac ath holl nerth ac ath holl feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. Meddai ef wrtho. Iesu felly. Atebais yn gywir. Gwna hynny, a byw fyddi. Fe allan ni gadael i yn y fan yna. Yr gorchymyn yna. Gwna hynny. Fel petai o'n beth bychan felly. Ond mae o'n beth mawr iawn yn dydy. Ni ystyried mor fawr ydy y gorchymyn yna sydd yn cael ei roi yn yr ysgrythur. Ac yma'r ysgrifennydd yma yn dyfynnu ono. Gwna hynny a byw fyddi. Ond yr oedd ef am i'w gyfiawnhau ei hun ac meddai wrth Iesu, a phwy yw fy nghymydog. Catebodd Iesu. Roedd rhyw ddyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho, syrthiodd i blith lladro. Wedi tynnu ei ddillad oddi amdano, a'i giro, i thantymaeth, a'i adael yn hanner marw. Ac fel y digwyddodd, roedd o ffeiriad yn mynd i lawr ar hyd y ffordd honno, a pan welodd ef, aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd, aeth lefiaid heibio at yma. Ac welodd ef ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond, daeth teithiwr o Samaria ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato a rhwymo ei glwyfau, gan arllwys olew a gwin arnynt. Osododd ef ar ei anifail ei hun, a'i arwain i leti a gofalu amdano. Tranoedd tynnodd 2 ddarn arian allan, a'i rhoi i'r gwesteiwr, gan ddweud, gofala amdano, os bydd wedi gwario rhywbeth dros ben, neu dala fi yn ôl i ti pan ddychwelaf. Pryn o'r 3 hyn dybu di, neu gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladro. Meddai ef wrtho, yr un a gymerodd drigaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos a gwna dithau yr un modd. Hanes stori rhyfeddol sy'n torri at y bôn fel petai, at wraidd pethau ac at bwriadau y galon. Felly newn ni ganu ennyn ymhellach a meddwl efo'r emyn yma gan antlais dod ar fy mhen dy sanctau law o dyner fab y dyn. Dim sbendith i rai bach, dyn ni gyd yn rai bach ger bron yr arglwydd, fel yn does dy hun. A dyn ni'n meddwl ac yn gofyn ar iddo fo roi i ni galon well bob dydd, a thras yn fodd i fyw, fel boi eraill trwy fi, adnabod cariad Duw. Gofyn am y galon. Mae angen calon well, mae angen calon lan, mae angen calon newydd ar bob un ohono ni. 680 ag Ond ar fy mhen dy sanctau law, o dynoliaeth a'i gynnis fynd i ffyr a'i bach, fel yn dy oes dy hun. Wrth feddwl am dy gariad gynt, a thras yn Wyddgrug, mi garwn ni neu fod yn dda, a byw mwyn fy oes. Na fi anodd mwyn fel tawdi, wrth bawb o'r isel rhan. Gwna fi anodd o rand o gwy, a hoff o faddau bawb.
Oedd i mi galon well bob dydd, a thras yn y bol i fyw. A boed i eraill trwy a fi, adnabod cariad Duw. Yn gwestiwn i Nina hefyd wrth i ni ddod i weddio. Gwestiwn oesol. Dydy sydd yn cael ei ateb mewn gwirionedd yn nechrau'r Beibl ac yn llyfr Genesis beth sydd o'i le ar y byd. What is wrong with the world? Yna gwestiwn roddwyd i nifer awduron yn rhyw bapur newydd yn dechrau'r ganrif ddwytha. A'r awduron hynny'n ysgrifennu mewn ac yn dweud, wel, hyn a peth sydd o'i le. Mae'n debyg bod yr awdur toreithiog hwnnw, G.K. Chesterton, wedi sgwennu mewn i'r Daily News 1955. A dweud, in one sense, and that's the eternal sense, the thing is plain. The answer to the question, what is wrong, is or should be, I am wrong. Till a man can give that answer, his idealism is only a hobby. Felly, ger bron Duw, i ni gydnabod yn bai, i ni gydnabod yn crwydro, ac i ni gydnabod mae Duw yn unig sydd yn gallu'n cywiro ni a'n gwella ni wrth i ni edifarhau ger i frono. Rydyn ni'n gwneud hynny dros bopeth sydd o'i le arnom ni ac yn yn byd ni heddiw. Nawn ni gloi gyda gweddi'r arglwydd. Mae ddywed tad, dyn ni'n cyflwyno'n hunain, yn cyflwyno'n calonnau ger dyfrondi y bore yma. Gan ofyn i ti drigarhau wrtho ni. Ti sydd yn adnabod pob un ohono ni arglwydd. Ti sydd yn gwybod cyd-feddyliau y galon. Pethau hynny rydyn ni yn ei cadw i ni'n hunain. Ond eto, ni'n gwybod bod pob peth yn agored ger dy bron di arglwydd. Pethau hynny sydd yn effeithio arno ni ac yn bwydo'n meddwl a'n hennau ni. Pethau hynny dyn ni'n dyhau yn sychedu amdanyn nhw sydd ddim oddi wrthu ti arglwydd. Dyn ni'n gofyn dyfyddiant. Dyn ni'n edifarhau ger dy bron. Fel y gwnaeth Dafydd pan gafodd o'i argyhoeddi fod o ar fai. Mi ostyngodd ei hun ger dy bron di arglwydd. Ac fe welodd mai ti yn unig allai godi fo i fyny. Ti yn unig allai wella fo arglwydd. Buro fo, i lanhau, ac i roi iddo fo galon lan eto. Wrth i ti chwilio fo a'i adnabod o a chreu calon lan o ddi fewn iddo fo. Dyn ni'n gwybod arglwydd, mae'r gweithred sydd yn digwydd unwaith ac am byth mo hyn belly. Bod ni'n gallu dod ata ti, dy fod ti'n gallu yn newid ni arglwydd. Ond yn bod ni angen cael yn golchi gen i ti bob dydd. Angen cael yn glanhau, angen bod yn dy gwmni di. Angen bod yn agos ata ti. Angen cael yn corlannu yn ôl o'n crwydriadau i'n ffyrdd yn hunain, fel defaid i ti. A chofio mae ti ydy'n bigael da ni ac mae yn dy gwmni di, yr ydyn ni yn mwynhau pob diddanwch, pob gwirionedd, pob cariad gwirioneddol, pob daioni. Ddywed tad, dyn ni'n diolch i ti, yr arglwydd Iesu, sydd yn gwared ni rhag pob drwg, sydd yn gwared yn hunain rhag y drygioni sydd o fewn i ni'n hunain, rhag yn tuedd yn hunain at drygioni ac anufudd-dod. Yn rhoi ni galon newydd i ganu yn wir, ond i sgaru di dy hun ac i roi moliant i chdi. Ond dad, fe edrychwn nhw'n cwmpas, fe welwn yn perthynas efo eraill yn cael ei effeithio gan yn hunanoldeb yn hunain.
A dyn ni'n gofyn eto, dyma ddeiant di dy hun i ni. Gofyn arglwydd lle mae llwythau yn rhyfela ac yn drwg dybio ac yn drwg licio i gilydd. Lle mae gwledydd yn dod yn erbyn i gilydd. Lle mae ideolegau a meddyliau yn dod benben a'i gilydd o dad yn byd ni a phobl ddynoliaeth yn cael ei gosod yng nghanol hynny i gyd. Dioddef arglwydd. Dyn ni'n gofyn dy fyddiant di. Dy fyddiant di ni, rhan o'r byd dolurus hwn. Gofyn ar ei ti wella'r briwiau arglwydd. Chwthad ysbryd glân eto i fendio ac i wella briwiau, wella trauma arglwydd ac i gyfeirio pobl eto i ddwybred i dy hun. I di roi dwythineb i arweinwyr, i di roi calon lan a newydd i arweinwyr mewn gwirionedd. Geisio ffordd tangnefedd ac i geisio maddeuant a chymod. Gan wybod na ddaw i fel arall. Nad oes yna ddiwedd i ddialedd a dicter, ond i bai torri'r cylchoedd hynny gan faddiant. Arglwydd derbyn yn gweddi ni dros bawb sydd mewn angen ac ar yn calon ni y bore yma, agos ato ni yma. Eto mewn colledion arglwydd neu di yn dy dynerwch di dy hun, samariad sigarog esmwythau arno ni, arnyn hwthau arglwydd. Bawb sy'n cyflwyno i galon i chdi. Gan ofyn i chdi fod bendithio arglwydd a chodi i fyny ac ymgeleddu a diddannu. Pawb sydd mewn tristwch, drwy'r, drwy'n gwledydd a'n byd yn methu cael dau penllinin ynghyd. Yn byw dan ofn a gwarchau. Dan fygythiadau. Poeni am yr oriau nesaf. Dyn ni'n cyflwyno nhw i chdi arglwydd. Dyn ni'n sefyll efo nhw. Dyn ni'n gofyn i ti ddangos i ni beth allwn ni bod yn rhan ohono fo ac yn ynglyn ag o arglwydd. I ymgeleddu ac i drigarhau eto wrth rhai sydd yn methu codi hunain i fyny. Yn y gŵr hwnnw a ddisgynnol i blith lladron. Diolch i ti am yn codi ni i fyny arglwydd. Fel pan ni'n wneud yr un modd i'n cymdogion lle bynnag yr ydyn ni yn ei gweld nhw, yn dod ar eu traws nhw. Maen nhw'n y cyfan. I ni gyd yn denw di arglwydd Iesu. Yn oroddaist i ni batrwm o weddi. I ni gael bod yn gwbl ddibynnol arnach di. Yr un sydd yn y nefoedd ac yn rhoi popeth da i ni. Yn cyfrannu dy faddeuant i ni'na hefyd. I ni wrannu ag eraill. Wch i ni gydweddio gweddi'r arglwydd. Ein tad. Mae'r hwn wyt yn y nefoedd. Sa'n cyteiriau'r denw. Deled y deyrnas. Hwnela'r dewyllus. Neges yn y nef. Felly ar y ddeiar hefyd. Gyrra i ni heddiw ein bara bynyddion. A madda i ni endledion. Fel yma ddiw ni nau endledwyr. Ac na carwa i ni brofedigaeth. Neithi'r gwared ni rhag drwg. Gan ei seiddo ti y deyrnas. A'r nerth a'r gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Dowch i ni ganu pennill. Pennill serch ydi o. Gan John Thomas, Rhaeadr Gwy. Yn mynd drwy hefan honno, os o'n o'r blaen. Ac yn cael chips ar y ffordd. Ond yr emynydd yn fyw yn hefan honno. Ac yn canu'r gan serch yma. Iwan Wilyd. I'r arglwydd Iesu ei hun. Ac yr rhoi i galon. Fel y mae'r arglwydd yn gofyn i ni roi yn calonnau. Weld i hyfryd, wrth i ni weld i hyfrydwch o yn sefyll o'n blaenau. Wch i ni ganu'r bennill yma felly. 334.
Anhygoelwyd ac anhygoel, fel ffrwyth langren a yn Esais ddannau gosgod ar lawer calon a'i ffrwyth oedd fi o weithiau I mygennau'n well na gwir. Gosgod ar lawer calon glin, a'i ffrwyth oedd fi o weithiau I mygennau'n well na'r gwir. Felly, be dyn ni'n neud? Be wnawn ni hefo'r galon ddrwg yma? Be mae'r rhiant yn gallu sancsynu o'i blentyn, a mae hwnnw'n cambihafio. Tynnu rhywbeth oddi arno fo, gosbio mewn rhyw ffordd, deud y drefn wrtho fo. Ac mewn gwirionedd ac I raddau, dyn ni'n gweld hynny dydyn drwy'r ysgrythurau cor cochwyn yn y fan yma. Yn y ganlyniad I anufudd-dod dyn. Yn y ganlyniad i'r ffaith nad ydy dyn ddim yn caru Duw gyda'i holl galon, I holl enaid, I holl feddwl a'i holl nerth. Ac yn gorfod bod yn ffendio ei ffordd ei hun felly ac yn bwyta I fara drwy weithio'n galed. Mae yna boenau yn dod, mae wraig yn cael ei phoeni wrth esgor a'r dyn yn chwysu wrth weithio dyna sy'n mae'n cyfleu'r canlyniad yna sydd i'r pechod gwreiddiol yna. Mae yna ganlyniad wedyn i'r tywallt gwaed sydd yn digwydd. Cain yn lladd Abel. A'i waed o'n disgyn i'r ddaear a'r gwaed hwnnw yn codi I olwg Duw. A mae Duw'n gofidio wrth y gwaed yna sydd wedi dywallt I mewn i'r ddaear. A dyna sydd yn melltithio'r ddaear. Ydy'r gwaed sydd yn tywallt cael ei dywallt I mewn iddo fo. A dyn ni eto'n gweld gwaed yn cael ei dywallt I mewn I ddaear da Duw. A melltith yn dod yn sgil hynny. Wrth i'r dialedd yma barhau yn plith ni fel dynoliaeth. Eto, yn edrych garhau wrth Cain, yn edrych garhau wrth I dad a'i fama, wrth Adda ac Efa. Mae'n ewnio ffedogau, a mae'n I hanfon nhw allan o'r ardd a gofal drostyn nhw felly. Dros Cain hefyd rhag I neb ddial arno fynte, mae'n nod yn cael ei roi arno fo. Ac weld, ser gweithaf y cyfan yr ydyn ni, mae Duw yn trigarhau wrth bobl. I tuedd nhw, yn drygioni ninne. Dyn ni'n meddwl, oedd y bobl yma wahanol I be ydyn ni heddiw. Oedden nhw'n bobl gynharach na ni, bobl oedd ddim yn dall cymaint â ni, bobl oedd ddim mor ddoes, ddim mor wybodus â ni, ddim yn gwybod mae mor bell oedd y lleiad I ffwrdd, ddim yn gwybod bod y byd yn grwn, a bod yr ffurfafen a'r planedau'n troi o gwmpas yr haul. Da ni'n gwybod y pethau yma. Ond oedden nhw'n bobl wahanol I ni. A'n gredu nad oedden nhw, a bod y galon ddynol yr un ym mhob cyfnod ac ym mhob oes. Mae'r diliw yn dod oherwydd bod y ddaear wedi cael ei llenwi gan drais. Mae Duw'n gofidio
wrth y trais yma, ac wrth holl fwriad calon dyn bob amser tuag at drygioni. Ddeud mawr, dydy. Ond os e ddim da i weld yn ddyn o gwbl, doch, dydy Duw ddim yn gallu gweld y daioni yna rwsyd oherwydd bod y drygioni yn ei guddiad o. Mae'n gallu gweld trienni dyn, ond yma'i drygioni dyn. Yma'r gwaed sy'n cael ei dywall, yma'r trais sydd wedi dod i lenwi'r ddaear, yn cuddio'r cwbl i gyd ac yn heiddi gosbi. Ac mae Duw yn trefnu ffordd i wneud hynny ac i drigarhau wrth Noa a'r teulu yn yr arch ag ati a casglu'r anifeiliaid atyn nhw. A'i cadw nhw'n y fan honno. Oherwydd ffydd Noa, mewn cael ffafr yn ei olwg o. Dyna'r unig beth sydd yn plesio Duw mewn gwirionedd ydy rhoi yn ffydd ynddo fo. Ond mae Duw eto isio i bobl ddod i'w gario, dydyn? Ac i ddod i gofleidio'r arglwydd, fel i bigel da, fel i gwaredwr, fel yr un sy'n frenin, fel yr un sy'n frawd, fel yr un sydd yn gariad ac yn garwr ffyddlon iddyn nhw. Gosach na neb arall. Mae'r chymyn yn cael ei roi. Ac yma'r ysgrifennydd wrth iddo fo ddod at Iesu ac isio dal Iesu allan, fel maen nhw'n dweud. Rhoi rhyw brawf ar Iesu. Beth ydy'r gorchymyn mwyaf? Gofyn, Iesu'n gofyn, cwestiwn i Iesu gochwyn ydy beth aw naf, ynde? I etifeddu bywyd tragwyddol. A cynta, Iesu'n gofyn. Yna gwestiwn mawr, beth dwi'n mynd i wneud i fod yn byw hefo Duw am byth? Beth sy'n rhaid i ni gyflawni? Beth ddywed yr ysgrythur? Beth ydy'r gorchymyn? Car yr arglwydd y Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth, a char dy gymydog fel ti dy hun. Dyna grynhoi y gorchymyn. Gorchymyn yn Deuteronomium 6, penod 6 ac adnod 5. Yr 10 gorchymyn yn cael ei crynhoi at ei gilydd i gyd, dyletswydd at Duw, dyletswydd at gydyn. Ac yn mynd o'n gosod hynny, dyma ti bod i wneud, ac Iesu'n deud fo, wel, gwna hynny te, gwna felly. Fel pethau yn beth bychan, fel pethau o fewn i gyrraedd o. Eto mae o'r peth mwyaf, dydy? Mae o'n beth mwy na dim byd arall y gallwn ni i gynnig. Cynnig yn holl galon, yn holl gariad, yn holl nerth ac enaid a meddwl i ganoli ac i ddilyn yr arglwydd i hun. A charu yn cymydog fel ni yn hunain. Ar ben hynny. Be bynnag ydy cyflawniadau dyn, be bynnag y gallwn ni wneud, be bynnag y gallwn ni adeiladu, be bynnag yr hoddwn ni, medde Paul yn ei lythyr at y Corinthiaid, pe rhoddwn fy nghorff i'w losgi, pe wnawn y pethau hyn i gyd, ac heb fod gennyf gariad, nid dwi fi ddim. Dydy o'n da i ddim byd i mi. Mi allai wneud y pethau mwyaf, heb bod gennyf gariad. Dydy o'n da i ddim i mi. Dos a gwnaed either un modd, medde fo, ar ddiwedd yr stori. Gwna hynny, a byw fyddi, cara'r arglwydd y Dduw a'r holl, a'r hyn oll sy'n gennym ti. Ydyn ni'n gallu gwneud hynny? Ydyn ni'n gallu, mewn ychydig funudau, jyst bod yn canolbwyntio ar yr arglwydd ei hun, ac yn rhoi yn holl galon, yn holl feddwl, nerth ac enaid o'i flaen o'n agored. Heb i'n meddwl ni grwydro o gwbl, heb i ni feddwl am ddim ohonom yn hunain, na dim arall sydd yn effeithio dim ond arnom ni felly. Gwestiwn, ydyn ni ddim yn gallu gwneud hynny. Eto mae'r gorchymyn yna yn sefyll.
Felly, mae Ty yn trefnu ffordd i fod yn golchi'r galon, i fod yn rhoi calon lan newydd i ni. Yn dweud hynny ac yn rhagfynegu hynny wrth Jeremia, mi fydda i'n mynd ati meddwl, i dynnu'r galon yna o garreg allan. Ni fydd yn y cyfamod newydd sydd yn dod. Cyfamod newydd, dyn ni'n ei ddathlu yma ar ffwrdd y Cymun y bore yma. Yr hen gyfamod wedi'w dorri, dyn ni wedi methu rhoi yn holl galon i'r arglwydd. Pob yng nghyfraith o'i mewn, medda fo, adnod 33, ac ysgrifennaf hi ar ei calon, a bydda fi'n ddiw iddynt a hwythau'n bobl i mi. Ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gymydog, a phob un ei berthynas gan ddweud adnebydd yr arglwydd o blegyd byddant i gyd yn badnabod, lleiaf hyd y mwyaf ohonynt. Oherwydd mae ddeiaf iddynt ei drygioni, ac ni chofiaf ei pechodau byth mwy. Mae'n tynnu'r hen galon allan, byddai'n rhoi un newydd. Byddai'n gwneud cyfamod newydd hefo nhw, sydd ddim yn ddibynnol ar be maen nhw, be da ni'n gallu wneud. Sydd ddim yn ddibynnol ar be mae Duw ei hun wedi'i wneud trosom ni. Bo sydd wedi'n caru ni'n gyntaf, bo sydd wedi dangos i natur i ni, be di natur Duw, ond i fod o'n gariad i gyd. Duw cariad yw. Ac felly mae'r cariad yna yn amlygu ei hun. Dyn ni'n weld yn yr adnod gyfarwydd yna, Ioan, pennod 3 ac adnod 13, canys felly, carodd Duw y byd. Yr hoddodd fe, ddyfynu hanner i man Elwyn, y sgrin nesa. Felly carodd Duw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig fab. Fel na cholle'r bo bynnag a gredon o'n cael ohono fywyd tragweddol. Duw ddim yn dymuno'n colli ni. Ddim yn dymuno ni fynd i'n ffordd yn hunain. Yn dymuno ni fod mewn perthynas hefo fo'i hun. Yn cael yn caru, ac yn cael y mab, ac yn cael bywyd tragweddol. Ac felly mae o'r rhoi y mab, mae o'r rhoi i gariad, mae o'r rhoi bywyd tragweddol. Bywyd yn ei gyflawnder, i ni, bawb sydd yn ymddiried ynddo fo. A dyma fo, Iesu, y Samariad mwyn ei hun, ni'n canu yn canuon Plygain, Samariad mwyn. Galw Iesu'n yn yr enwau hyfryd yna sydd ganddo fo drwy'r Beibl, tywysog tangnefedd, cawr o ryfelwr, tad bythol Duw cadarn, Meseia, Samariad mwyn i ni'na hefyd. Dyma'r un sydd yn trigarhau wrtho ni'na. Ac yn perin bod ni'na'n gallu caru cymydog, oherwydd i fod ef yn gyntaf wedi'n caru ni a rhoi ei hun trosom ni. Rhoi calon newydd, rhoi gallu i ni. Wedi ddibynnu ar yr hen galon, ar yn dymuniadau yn hunain, yn dyn ni glanhau hi, ac yn rhoi awydd newydd i ni, i garu ef. Cymhelliad newydd i ni, i'w garu ef yn llawn yn Iesu Griist, ac yn glanhau ac yn bendithio wrth i ni ddod a chyflwyno yn beiau. Ydy mae'r rhai ger ei fron a dweud, dyroi mi'r galon newydd yma. Dyroi mi nôl fangen, ac mi allwn ni wasanaethu Duw a'i garu ef fel y mae ef yn gofyn i ni wneud o dderbyn y galon newydd yma gan yr arglwydd Iesu ei hun. Felly, na ni'n dod at fwrdd y Cymun, na ni'n dod ac yn diolch am y cyfamod newydd yma, sydd yn cynrychioli'r hyn yr ydyn ni wedi dderbyn, a'r gwaith sydd wedi wneud trosom ni, galon sydd wedi cael ei chymryd ymaith, wedi ei glanhau, ac wedi'w hael lunio ar ffurf calon Duw tuag ato ni yn Iesu Griist.
ei hun. Newn ni godi'r cian, a newn ni ddweud gair o weddi dros yr elfennau. Weddio. O arglwydd da, arglwydd trigarog a chariadus. Ni'n diolch i ti am dy gariad a dy dirgaredd teg at bob un ohonom ni. Ac yn diolch i ti bod hyn yn cael ei arwyddo yma. Ond blaenau ni y bore yma wrth i ni ddod at fwrdd y Cymun. A dathlu'r cyfamod newydd yna rwy ti wedi wneud efo ni, sydd yn gofyn dim oddi wrthom ni, ond sydd yn gofyn ar i ni ydi farhau gyda dy bron. A chyflwyno'n hunain yn gyfan fel y gryden ni. O dy blaen di o ddiw dad, sydd yn sanctaidd dy holl ffyrdd, sydd yn ddionus, sydd methu goddef edrych ar ddrygion ni, ond sydd wedi trefnu i basio heibio iddo fo, i faddau ac i'w drino, ac i'n glanhau ninne trwy groes i'n harglwydd Iesu Griist. Arglwydd dad, ni'n diolch i ti mai ti yw ein samariad mwyn ninne. Ti sydd wedi trigarhau wrthon ninne pan oedden ni wedi'n bwrw i lawr, heb allu codi ohonom yn hunain. Ac yn ymgeleddu yn tywallt gwyn ac olew, yn talu'n dyledion ni, ac yn gaddo dod yn ôl i'n cyrchu ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti am dy addewidion i ni, am dy bendithion, am dy gariad anhygoel tuag ato ni yn Iesu Griist. Cnesa'n calon ni yn wir, arglwydd, ata ti dy hun. Ac ad i ni'n bod yn dy wasanaethu di yn y cynhesrwydd hwnnw. Isio dy blesio di, arglwydd, rwy roi yn ffydd i gyd yno ti. Rwy dy geisio di gyda'n holl nerth, yn holl enaid, a'n holl feddwl, a'n holl galon. Arglwydd bendithiau'r bara yma, cyrff, ac i'n meddyliau yn ogystal. Gwyn yma, yn arwydd o'r cyfamod newydd, ac o'n ffydd ni'n yn yfed ohono, yr un pan ac sydd wedi cael ei rannu a ni'n. Arglwydd, bydd eto'n yn plith ni. Bydd gariad di teg atom ni'n bod yn amlwg yn plith ni fel dy gorff. Yn dithia ni, arglwydd, na ni wir yn bobl i chi. Mae'n bod ni'n gofyn y cyfan yn enw arglwydd Iesu. Amen. Felly, mi nawn ni ganu ychydig benillion eto. 355 hwn o allwn garu'r Iesu. Mwy ffyddlon ei wasnaethu. Dweud yn dda mewn gair amdano. Roedd y hun yn gwbl iddo. Penill yn ddyn o'r aelodau sydd wedi'n gadael ni ers tro bellach yn rhannu hefo fi oedd y hithau wedi'w ddysgu mwyn i myfyrio arno cyn cymuno. Mae'n y bennill arall hefyd 356. Mi ganwn ni'r bennill gyntaf o'r emyn yna hefyd, Elwyn. Bennill yma a'r bennill gyntaf o 356 wrth i ni rannu'r elfennau yma. Wedyn mi ganwn ni'r gweddill i gloi. Ond ddown ni ar barod i amgylch a'r gwyn hefyd i chi gymryd ohono.
Beth. Tegos bydau mor bleserau, addewid Os ydyn ni gyd wedi derbyn o'r bara a'r gwyn, nawn ni florio, rocio i fyny a rhoi diolch amdano a'i bwyta. Gyda'n gilydd wrth i ni gofio geiriau sefydlu'r swper yma, fel y traddodwyd i'r apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef, gymryd bara. Wedi iddo ddiolch. Torodd, wedodd, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, wnewch hyn cof amdanaf. Ewch o'r bara. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym ngwaed i. Wnewch hyn bob tro ryddwch cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd
hyd nes y daw. Rwy'n pawb mewn ffydd o'r gwella. Diolch Arglwydd am gael cofio amdanat. Am i ti yn gyntaf gofio amdano minne a'r hoe dy hun trosod. Pan i orfoleddu yn dy groes ac yn y cyfanod newydd a wnaed a ni yn Iesu Griist, drwy waed Iesu Griist yn unig, gyda thi dy hun, golchi'n calonnau ni'n lan ac i roi ni obaith bywiol, bywyd tragwyddol, dy gwmni di dy hun. Amen. Rwch i ni ganwn ni ymhellach wedyn pan da ni wedi llwyddo i fynd heibio i'r sgrin a ddwy benni llola neu beidiwch ar eithro i gloi yn hoedfa 356. Mae melysodiaeth i wei heddwch anghymharol ei brydferthwch. Yno'n rhyfedd cydlewyrcha, dwyfol fawredd a ddwyneisdra. A'r benni llola wedyn wedi honno Elwyn. Uchelderau mawr ei ddiwdod a dyfderoedd ei ddydol, sy'n creu syni fyth ar syni. Sy'n golio gwlad goleini. Nid i'r heini, rwch i ni barhau i foli ac i syni. Fwy bennill yna, 356. Sy'n croesawu beth ar soni yn yr Chi'n ni rannu'r bendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Griist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni oll awr hon hyd byth.